Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai baikeu zie 12 tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge, Manipur gu government ne recognize tew makbe kelo leine du â state ge schemes kecham chambe kegiebe patbe ramme leine ze peita ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipaube samria ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne cabinet gene tettibe bamai ge rangba gai de lei. Zaine Doctor Ranjan, Information and Public Relation and Health gu Minister peu ne du sa ze Manipur gu cabinet gene du acheu ze kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Manipur Imphal gene Nagaland Kohima riâ kechangbe tatchangbe gari mpuiki NH 39 peu ze du kachibe National Highway 2, two lane gene four lane gari mpuiki kedibe hangge teleupat kai nde ra hangge du. Zaine North East State Assam Morigaon District ge gebangki ge niemwang gai lu ze bang ze penui peireige investigation lu ze mâ kemat ze bamme mina hang mengeume gebangki gene pak ti de lei ze kacheu de lei. Aime mina hang mengeume ze gebangki gu hegei hianam gai bambe tew nsia lu ze gebangki gu boundary wall kehube feet 20 kau peireine nzak tat ti lei ze sa lei. Zai Manipur ge politician kedi kau ramme ze du penui bambe party pebau gene sau lu ze makdame kiangna pebau party ge hero gaime henai tingka ge kie kesang de lei. Manipur gu former minister zaine mina hang desetme Indian National Congress, INC ge hero gai di de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge anui Nagame kelo kena Zeliangrongme kelo Lamhai Namdi benai Semame kelo KV kelome kakge kakleube patbe ziegene naka Nagaland Police sipaime ramme ne pie ze rei ze ning tinggeu ra hangge Nagaland Peren benai Chümoukedima District gu heramrai border ge curfew kai nde lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge ai anui Nagame kelo kena Zeliangrongme kelo Lamhai Namdi menai Semame kelo KV kelome kakge beting ketieme ne heramrai ge kedei ndeu lam gene kakleube pat ti de lei. Zai aipau sam ze official gene liapatbe ngam lei list du statement ge raulia kai ze KV kelome ne sa ze anui Zeliangrongme kelo Lamhai Namdi gu Village Council menai administrationme ne ndaigum ze KV Semame kelo ze chige establish tew mei kacheube ze official gene publish tew nchichak ze publicme suage rangba gai ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai mihangsame ne sa ze naka Nagaland ge Semame kelo KV menai anui Zeliangrongme Lamhai Namdi kelome kakge kakleube patbe ze mai Village Councilme ne kezau gut ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Teleu ntia ra hangge ndaitewbeibe ne lau dizai na mai villageme ne aipau ge ze kedei pampaume sing kau lei ze kacheu de lei. Zai aipau issue ge chau ne kangkui mei zai chau ne kanzei mei bam mau pelam chi ma lei. Kagene anui Naga hezenme kena kelome kakgene aigum ze kakleube pat bambe ze â pelui i mak de lei. Chipau ziegene chaugume aipau rasam ze pepi bang petun chipri lu kau bam zai na pehî tei ntie bi zaine rau ntie bi leu du comment section ge comment ge rau gai be lau dezaine chau ne kanzei mei zaine chau ne kangkui meibe ze haimena chi le ra hangge. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze naka Manipur ge kakleube lam gene zaine kakleube desie ibe teiwang dai ra hanggene Indiaram gu central government ne sam heki ndi ze kaheki de lei ze kacheu de lei. Kagene marasam paume pressme suage Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne central government ne sam heki ndi ze heki keube ge ndaikau kau sam heki keu meibe za salia mak lei. Zaine Manipur ge law and order maintain tew ze kakleube ze pendua dai mak ra hanggene kereime security forces sipaime ne areas districtbe bam kecham chambe ramme ge kepeube ta search operation tew de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam, Dhubri District ge nzenai baikeu zie 11 rimai tingchu sun ge gari yibe zaine pemi hungbe SUV ne henapoine mina hang medaime je ketau chan di de lei ze kacheu lei. Dhubri gu Superintendent of Police Naveen Singh ne mansapaume suage sa ze SUV gari ne National Highway 17peu Golaganj ge tingchu sun ge henapoineme nta bam ge wang ze gi de lei ze kacheu de lei, nzat kesang ze pat ze zai naka gari chige SUV kakreibepeu driver ze du nim de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Coordination Committee, CORCOM ne sa ze, wangrabe hebaikeu hezie 15 mai dezaine National Black Day tew ze nchat kak 12 total shutdown tew gu lei ze kacheu de lei. Total shutdown Manipur ge CORCOMme ne tew rabe ze wangrabe hebaikeu hezie 15 mai dezaine tingchu nchat 6 gene chu ze hegî nchat 6 riâ tew gu lei ze sa lei. Zai Manipur ge wangrabe hebaikeu hezie 15 mai dezaine National Black Day tew ze nchat kak 12 total shutdown CORCOMme ne tew rabe za Manipur je Indian Union ge teigut kaibe tingnaimikpui anniversary wangchangbe ziegene lei ze kacheu de lei. CORCOMme ne penui gu statement ge sa ze hebaikeu hezie 15 tingkum 1949 kum ge Manipur kangleipakme je Indiame ne nchichi ne tei herua gai kau lei ze kacheu de lei Indian Union ge. Zaine Manipur ge kakleube ziegene Indiaram gu government ne Manipur ge police forces sipaime ramme penui ranchi ze bam ra hangge green signal pei gai de lei ze kacheu lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze cabinet gene du kamkeu ai de lei ze acheu de lei. Police station zaine police outpost kena lat ra hangge. Zai kereime police sipaime ramme bam ra hangge police station kahechibe ramme lat rabe ze Zuzangtik kelo, Three Junction of Sadar Hills, Kangpokpi ge du, Churachandpur Sonpi ge du, Tamenglong zaine Noney District ge du lei ze kacheu de lei. Zai cabinet gene kamkeu gaibe police outpost kena lat rabe ze Nungsai kelo benai Khoupum Tehsil kelo Tamenglong District ge lei ze kacheu de lei. Zai Manipur Indian Union ge herua gaibe tingkum 1949 kum ge Manipur ge police station mengeu zaine outpost sena bam lei ze kacheu de lei. Kagene naka â kakleube patbe ziegene du pie ze rei ze ning tinggeu ze Central Security Forces sipaime du 60,000 peirei lamui lei. Assam Rifles, CRPF, ITBP, zaine Indian Army sipaime ramme du la de lei. Zai Manipur ge kakleube patchube ze tingkum 2023 kepeikeu hezie 3 mai ge lei. Zai nakaria chang ze sau mak ze kakleube ze pa ndu ze bam ze ziemmena du 230 peirei chai chang de lei. Zai Pakistan kedei Balochistan hegei lube bam ge hênam ka sipai Baloch Liberation Armyme ne kanggibe gene mina hang 20 chai de lei ze acheu zai hangsename kahezam de lei ze kacheu de lei. Zaine Mount Everest kedeirei ge kedei lua ntum hulangbe peireige tingkum haî riâ tat tibe kahame Britishme kedei lua ntum keume pî ngau dau de lei ze kacheu de lei. Zai Bigg Boss 18 ge gut ze kakzaube peu BJP gu leader Tajinder Bagga ne sa ze pechu ziemmename ramme ne mâ-mâ ge sakansiabe gene pa â peranchi bibi zaine pe zi tat bibi ze bam de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui haimena du anui mâ yibe tewbe ge mi du sansia ze bam lei du pehiame kai lu ze mi tew ra hangge kaningbe tewpui rai ra hangge tew ke lei. Zaine mâ ke chang gai dai ze news peibe ge pawang kam lak ti ze kedeirei herei rasam mei, nu international rasam mei ze pei makbe mai ge, zaine regional gu mei, local mei zai national news mei pei makbe mai ge, nangnui mâ chim ramme kedeirei gu news channel kecham cham bambe gene du pie ze ngking le lau. Mi hangsame ne kedeirei herei rasam mei, international rasam mei, zai mi hangsame ne local news mei, zai mi hangsame ne Indiaram gu national news mei, regional news mei ze ngking nei de lei. Kagene minute deset lung gene aibe ramme ze cover tew wang kam lak ti ti de lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei, haimena ze kelum.